Yes, a voice box tafuna tingo kamba pang'ono nkhani imene yachitika mu dziko la Venezuela pakati pa dziko la Venezuela komanso dziko la United States of America. Dziko la United States of America lamanga mtsogoleri wa dziko la Venezuela a Nicolas Maduro komanso amayi akunyumba kwawo powaganizira kuti iwowa akukhudzidwa ndi kusapota magulu azigawenga amene amakhudzidwa ndi nkhani zozembetsa komanso kugulitsa mankhwala ozunguza bongo achapa chingerezi chimachidwa kuti drug trade komanso drug trafficking kupita mu dziko la United States of America. Nde Donald Trump ndi dziko limene la United States of America akunena kuti amanga a Nicolas Maduro chifukwa chokuti amagulitsa kapena kuti akukhudzidwa ndi nkhani zozembetsa mankhwala ozunguza bongo kupita mu dziko la United States of America zimene zili zolakwira malamulo a dziko la United States of America. Bambo Maduro sikuti anapalamula mlandu ku United States of America, in fact awamanga mu dziko la Venezuela. Asilikali ku America anakalowa mu dziko limene la Venezuela ndi kumanga president wa dziko la Venezuela ndi kumusamutsa kupita nawo mu mzinda wa New York ku dziko limene la America kumene akuimbidwa milandu yosiyanasiyana yokhudzana ndi mankhwala ozunguza bongo. Ndi nkhani kumafunsa kunena kuti kodi zimene zizi zikutanthauza chani ku dziko lapansi makamaka mayiko ngati Malawi amene ndithu kachitetezo kawo kamakhala kapendapenda mabajeti awo amakhala ndithu apendapenda odalira mayiko akunja. Mukamva zimene akulankhula a Donald Trump akunena kuti pamene tamanga Nicolas Maduro ndi kuti panopo dziko la Venezuela likuyendetsedwa ndi dziko la America. America now controls the government of Venezuela. We control Venezuela and we control Venezuelan resources. Tefunso nkumanena kuti zimene zizi ndi zinthu zokuti amalawi tizikhala tikusangalala kapena tikhale tcheru kuti chikuchitika ndi chani. First of all, dziko la America laphwanya malamulo oyendetsera bungwe lija la United Nations amene ndithu pa article 2 subsection 4 amanena mu Chingerezi kunena kuti mayiko amene ali mu United Nations asamagwiritse ntchito mphamvu kapena asamaopseze kugwiritsa ntchito mphamvu kapena kutsira nkhondo ku mayiko ena pofuna kusokoneza mtendere wa dzikolo pa ufulu wawo wa ndale komanso pofuna kusokoneza malire yawo komanso malamulo amene amagwiritsidwa ntchito mu dzikolo. Article 2 subsection 4 imanena kuti all members shall refrain in the international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or political independence of any state in any other manner inconsistent with the purposes of the United Nations. Akuti dziko silingangobwera mwachisawawa ndikulowa mu dziko lina ndikuyamba kutsira nkhondo, kuyamba kumanga wanthu, kuyamba kupanga zinthu zimene zili zolakwira malamulo a dziko limenelo komanso zopondereza anthu a dziko limenelo. Ndiye zimene achita a Trump ndikuphwanya ufulu wa dziko la Venezuela kuti kuzokhazikitsa boma lake ndi kuzokhazikitsa maboda ake komanso malamulo ake. Komanso palinso malamulo ena amene amanena kuti ngati president ali pa mpando wa dziko malamulo amaubale abwino aja amachita kuti the Vienna Convention amanena kuti dziko silingammange president wa dziko lina chifukwa kuti zimenezo ndi chimodzimodzi kutsira nkhondo ku dzikolo. Komanso ngati dziko lofuna kutsira nkhondo ku dziko lililonse amene ndithu kupita ku bungwe limeneli la United Nations ndi ukapempha kagulu kachika kuti Security Council kuti akambirane dziko lipereke ndithu maumboni ake kunena kuti dziko lakuti ndikutopseza ifeyo ndifo ifeyo poona kuti chitetezo chathu chili pambeni timafuna likatsira dziko limenelo nkhondo ndipo mayiko amavota ndi kupereka chilolezo kuti ayi mukhoza kupita kumene kuna asilikali ndi kukatsira nkhondo. Koma zimenezo sizinachitike ndi dziko la America. Mwakachetechete America inakunyamula asilikali kupita kumene ku Venezuela ndi kukamanga president, osati president opuma koma president amene ndithu akulamula dzikolo kumanga pamodzi ndi mkazi wake nkumunyamula kukamusiya ku United States of America kumeneko ndi kumakayimba milandu based on the laws of the United States of America. Ndi zimenezi amalawi ifeyo tisasangalale kwambiri chifukwa kuti lerolo mbuyo malemu Gaddafi adalankhula apo kunena kuti tisamasangalale tikaona kuti mtsogoleri wa dziko lina wagwa chifukwa kuti lero akozokhala kuti nda Nicolas Maduro amene ndi Venezuela amene dziko la America lapita kumene kucha ndi kukalanda effectively alanda dziko la Venezuela po kukamanga president ndi kuti niyo dzikolo mwalitenga mwalilanda mukulilamulira tsopano. Ndi zimene achita a Trump ndi zophwanya malamulo komanso ndi zinthu zimene zikupereka chithunzi choyipa kwambiri kuti tsopano
dziko likhoza kungonyamuka ndi asilikali kulowa mdziko lina nkumtenga president nkuyamba kulamula dziko lija mwa mphamvu. Nde zimenezo anthu ambiri akhala kulankhula kuti ayi zimenezi zinthu sizinakhale bwino ngati pali chifukwa chilichonse choti America ipite ikatsire nkhondo ku Venezuela pamene ndithu kuti pakhale ndondomeko zimene zatsatidwa bwinobwino ndipo mabungwe ngati United Nations komanso Security Council avomereze kuti ayi pali chiopsezodi kuti Venezuela yufuna kuopseza dziko la America ndipo dziko la America malingana ndi malamulo lili ndi ufulu odzipanga defend. Ndi Amalawi chonde tisasangale kwambiri chifukwa lero ndi Venezuela ndipo mawa akhoza kudzabwera kuno kwathu Malawi kuwamanga apita muthalika pa zifukwa zosamveka bwino nkuyamba ife kuti lamulira ndi malamulo a dziko la America chifukwa mwina kuno kwathu kuno apeza migodi apeza mafuta ndi zina zotero. Ndeti makufuna ndikambirana bwino kuti ayi a Trump azimene achita ndi zinthu zophwanya malamulo a dziko limeneli lapansi chifukwa chokuti ndekuti panopo Zambia ikhoza kungodzuka kwoko kubweretsa asilikali muno Malawi kuamanga vice president kuamanga president kumana kuti basi kuyambira lero dziko la Malawi likulamulidwa ndi dziko la Zambia mudzilalira ndalama ku Zambia mudzilaliranso malamulo a dziko la Zambia, which is a very bad presidency komanso zikhoza kusokoneza chitetezo cha dziko lino lapansi. Nde nkhani ndimeneyo timangofanira kudziwitsani kuti zimene achita bambo Donald Trump ndi zinthu zolakwira malamulo zimenenso zili ndi chiopsezo chopanga destabilize dziko lino lapansi. Mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.